Gurupyo Namaha. Welcome to your Divine Prayers channel. Learn chanting Sanskrit sloka with ease. The link for the previous parts is given in the description box. Today we will chant Sriman Narayaniyam, composed by Melpattur Narayana Bhattadri, who was a great devotee and scholar from Guruvayur, Kerala. Chanting Narayaniyam is believed to provide benefits like deepened spiritual connection with Lord Vishnu, reduced stress, improved mental well-being, a sense of peace and contentment, potential healing from physical ailments, and overall spiritual growth due to the devotional nature of the text, which narrates stories and praises of Lord Vishnu. Atha Sashtam Dasakam, that is, cosmic form of the Lord. Maya Vilasa Hasitam Swasitam Samiraha Jivva Jalam Vachana Misha Shakunta Panktihi Siddhadayah Swaraganaha Mukharandra Magnihi Devaha Bujaha Stanayugam Tava Dharmadevaha. Maya Vilasa Hasitam Swasitam Samiraha Jivva Jalam Vachana Misha Shakunta Panktihi Siddhadayah Swaraganaha Mukharandra Magnihi Devaha Bujaha Stanayugam Tava Dharmadevaha. Maya Vilasahasitam Swasitam Samiraha Jivva Jalam Vachanamisha Sakunta Panktihi Siddhadayah Swaraganaha Mukharandra Magnihi Devaha Bujaha Stanayugam Tava Dharmadevaha. Pushtam tu adharma iha devamanaha sudamshuhu avyaktameva hrudayambujam ambujaksha kushihi samudra nivahaha vadanam tu sandhye shefaha prajapatirasau rushanau cha mitraha. Pushtam tu adharma iha devamanaha sudamshuhu avyaktameva hrudayambujam ambujaksha kushihi samudra nivahaha vadanam tu sandhye shefaha prajapatirasau rushanau cha mitraha. Pushtam tu adharma iha deva manaha sudamshuhu avyaktameva hrudayambujam ambujaksha kushihi samudra nivahaha vadanam tu sandhye shefaha prajapatirasau rushanau cha mitraha. Shoni stalam mrugaganaha padayornakaste hastyushta saindava mukhaha gamanam tu kalaha vipradivarna bhavanam vadanabja bahu charuru yugma charanam karunam budete. Shoni stalam mrugaganaha padayornakaste hastyushta saindava mukhaha gamanam tu kalaha vipradivarna bhavanam
वदनाब्ज बाहु चारूरु युग्म चरणं करुणां बुदेते शोणीस्थलं मृगगणाः पदयोर्नकास्ते हस्त्युष्टसैन्धवमुखाः गमनं तु कालः विप्रादिवर्णभवनं वदनाब्जबाहु चारूरुयुग्मचरणं करुणाम्बुदेते संसार चक्रम् अयि चक्रधर क्रियास्ते वीर्यं महासुरगणः अस्ति कुलानि शैलाः नाड्यः सरित्समुदयः तरवश्च रोम जीयात् इदं वपुः अनिर्वचनीयम् ईश संसार चक्रम् अयि चक्रधर क्रियास्ते वीर्यं महासुरगणः अस्ति कुलानि शैलाः नाड्यः सरित्समुदयः तरवश्च रोम जीयात् इदं वपुः अनिर्वचनीयम् ईश संसारचक्रम् अयि चक्रधर क्रियास्ते वीर्यं महासुरगणः अस्ति कुलानि शैलाः नाड्यः सरित्समुदयः तरवश्च रोम जीयात् इदं वपुः अनिर्वचनीयम् ईश ईदृग्जगन्मय वपुस्तव कर्मबाजां कर्मावसान समये स्मरणीय माहुः तस्य अन्तरात्म वपुषे विमलात्मने ते वातालयाधिप नमोस्तु निरुन्धि रोगान् ईदृग्जगन्मय वपुस्तव कर्मबाजां कर्मावसान समये स्मरणीय माहुः तस्य अन्तरात्म वपुषे विमलात्मने ते वातालयाधिप नमोस्तु निरुन्धि रोगान् ईदृग्जगन्मय वपुस्तव कर्मबाजां कर्मावसान समये स्मरणीयमाहुः तस्य अन्तरात्मवपुषे विमलात्मने ते वातालयाधिप नमोस्तु निरुन्धिरोगान् ॐ तत्सदिति श्रीमन्नारायणीये षष्ठं दशकं समाप्तम् ॐ तत्सदिति श्रीमन्नारायणीये षष्ठं दशकं समाप्तम् यदक्षर पदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यत् भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देव श्रीकृष्ण नमोस्तुते विसर्गबिन्दु मात्राणि पदपादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व श्रीकृष्ण अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम तस्मात् कारुण्य भावेन रक्ष रक्ष श्रीकृष्ण
यदक्षरपदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यद्भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देव श्रीकृष्ण नमोऽस्तु ते। विसर्गबिन्दुमात्राणि पदपादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व श्रीकृष्ण। अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम। तस्मात् कारुण्यभावेन रक्ष रक्ष श्रीकृष्ण। Let's chant together Hare Krishna Mahamantra 3 times for the welfare of all living beings. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hope you could follow along with me in chanting this sloka. More in queue. If you enjoyed this video, please like, share and click on the bell icon to subscribe and show your support.